Imana ikeneye ko tuba inkoramutima zayo. Ikeneye kuba umunyedini, ikeneye kuba umwana wayo, ukizera Imana nka papa wawe. Haleluya. Bantu b'Imana, nukuri iyo tuba twamenya imigambi Satana dufitiye, iyo tuba twamenya ibitera tutera kingene bingana, tuba dukunda Imana tukayihungira kuko bukeye nuko bwije. Nubu ukwiye kuvyuka, nubu ukwiye kuryama, nubu ukwiye kugenda hano namwe utasenze Imana ngo yishimire uburinzi bwayo. Haleluya. Dawidi mubona akunzi bahore CANAAN TV, ndanezerewe kandi gusura guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Rero imbere ko dutangura kuganira, reka tubanze dusenge. Mana uri gitangaza, urera kandi uragororotse. Ngushimira Mwami Imana ko ijisho ryawe ritubonera kure, ritubonera ibyo tutabona, kandi n'imigambi yawe Mwami Imana ni myiza kuri twebwe. Mwami nico gituma umwana w'umuntu adakwiye gucika intege, adakwiye kwiheba, ko tuzi neza ko tubereye maso. Ibitugwanyura bigwanya, ibiduhigura bihiga, kubw'urukundo n'imbabazi zawe n'imbaraga zawe. Rero umukunzi mwiza, ndagushimira ko nirijoro hari ibyo wakoze ku bwacu, n'ubu hari ibyo uri kurakora, kuko Mwami umwasa duhora impanda tugwanya, ariko nawe tubereye maso, uratwegereye cyane gusumba impuzu twambaye zitwegereye. Rero Mana y'amahoro, turaguhimbaza nk'abana bawe, turagukunda nk'abana bakunze kandi watoranije. Uhimbazwe kandi ushimagizwe muri byose, mu izina rya Kristo Yesu, amen, amen. Imana ijambo impaye kuganira namwe uyu munsi ni ijambo rivuga ngo iraje kunyuranya imigambi y'umwansi. Iraje kuyinyuranya, hari ibyo umwansi yari yateguye ku buzima bwawe, ariko ihaguruka ikintu gituma umwansi acanganya ikigo. Haleluya. Imana ala sokoteke rebondeta, iraje kuvanga, iraje kunyuranya, iraje gusobya, iraje kunyuranya imigambi y'umwansi. Haleluya. Iyo yarafise ku buzima bwawe n'ubwami. Reka dusome ijambo ry'Imana ryubatse umutima wanje, rinezera umutima wanje. Nawe by'ukuri wumve ko hari ahantu riko ruyagushikara, riko yakubaka. Jewe ryanyubatse, je ryangiriye neza, nawe rikugirire neza. Haleluya. Dusome muri Samuel wa mbere gice ca 23, dusome kuva ku murongo wa 25 dushikane ku murongo wa 28. Haravuga ngo unuko Sawuli n'ingabo ziwe baja kumurondera, ariko Dawidi araburirwa. Araheza aramanuka aja mu gitandara cyo mu bugaragwa bw'Imayoni yigumirayo. Sawuli avyumvise akurikira Dawidi muri ubwo bugaragwa bw'Imayoni nyene. Ashitseyo aca mu ruhande rumwe rw'umusozi, Dawidi n'ingabo ziwe bajana urundi. Dawidi akiriko aranyaruka ngo ahunge Sawuli. Sawuli nawe n'ingabo ziwe bakiriko barazunguruka irya nino, Dawidi n'ingabo zibe ngo bamufate. Haza intumwa kuri Sawuli iramubarira iti, ngwino tebuka, kuko Abafilisitiya bateye igihugu. Nuko Sawuli arahindukira areka gukurikira Dawidi, aja kugwanya Abafilisitiya. Nico catumye aho hantu bahita Sera Hamarekoti. Amen. Ariko nkunda Imana kuko n'umwizigirwa. Nkunda Imana koko n'umutabazi wacu. Haleluya. Imana n'umutabazi w'abantu bayo. Bantu b'Imana, nukuri iyo tuba twamenya imigambi Satana dufitiye, iyo tuba twamenya ibitera tutera kingene bingana, tuba dukunda Imana tukayihungira kuko bukeye nuko bwije. Nubu ukwiye kuvyuka, nubu ukwiye kuryama, nubu ukwiye kugenda hano namwe utasenze Imana ngo yishimire uburinzi bwayo. Haleluya. Dawidi mubona yahuye n'intambara zikomeye. Uyu mugabo muze musome muri Samuel murabe, yaramugwanije uburyo bwose bushoboka. Urumva abantu bakamurerekera umwami, akaje kumubwira ataraha. Urumva, ariko Imana ikagenda imutabara. Haleluya. Ariko nagira nkubwire muntu w'Imana, hari ikintu kiza ku buzima bwawe, Imana igahaguruka yiruka. Haleluya. Ngo ihaguruka ku mababa y'umuyaga ikaza yiruka gutabara. Haleluya. Dawidi ngo baragenda barabwira Sawuli atumva,
ati ari mayoni. Ati none ngo umutere. Sawuli ahagurukana n'ingabo, kandi yahagurukana ingabo nyinshi ibihumbi. Hanyuma ngo baca bahurira ku musozi, bamwe ngo baca bariko barawuzunguruka. Sawuli acabwira ingabo ze batereka rero ubuye tumutangira impande zose. Urumva bari ku musozi ntaho yahungira namwe ntahashoboka. Ati tumutangire hama tumuhurize hagati, ingabo ze tuzihurize hagati, hanyuma tumwice n'ingabo ziwe. Imana nyene mahoro, Imana nyene ubwenge, Imana nyene imbaraga. Haleluya, haleluya. Iravuga ati umwana wanje uri ndagupfumbase, ndagupfumbase, nta kintu na kimwe gishobora kunkura mu kiganza canje, umusavyi wanje Dawidi. Haleluya. Ngo Imana ikiteza ibyago mu gihugu, ngo Bafilistiya bacabaza gutera iki, baza gutera ubwami bwa Sawuli. Ngo ajya abona haje intumwa yihuta ati mwami mwami mwami, igihugu kiratewe nyaruka. Haleluya, haleluya. Umva, Imana izokwama iburizamwo imigambi ya Satani imisi yose ku buzima bwawe. Iburizamwo umugambi wa Sawuli, kuko yari yamuhejeje, yari yamufashe, byari byarangiye. Ariko Imana itaravuga ntawovuga. Ijambo rya nyuma rifiswe n'Imana, ubuzima bwawe bufiswe n'Imana mu kiganza cayo. Nico gituma nta handi dukwiye kugira ubuhungiro abantu b'Imana, nta handi. Uyu munsi abantu bahungiye mu bintu bitari ivyo. Uyu munsi abantu bariko bizera ibitari ivyo. Bamwe bariko bariruka mu butunzi, bariko bariruka. Umva, ubutunzi n'ukuri ni bwiza buragahetsagirwa ko Imana yabuduhaye kugira ngo budufashe muri uru rugendo. Haleluya. Ni igikoresho cyo kudufasha, ariko icyangombwa, haleluya, ico tuma niyo mpamba y'urugendo ushobora kuyikoresha neza, nukurongorwa n'Imana. Bituma ubikoresha neza bikabera inyungu we n'ubwami bw'Imana. Haleluya. Ntibibi byo kugukura mu mugambi w'Imana. Ngo hanyuma Sawuli agira iki, acariruka aheba urugamba ari kwagwana na Dawidi, kuko urumva ko icari gikomeye kwari gutabara igihugu. Rero Imana izohora inyuranya imigambi y'umwansi ku buzima bwawe. Haleluya. N'ubuzima bwacu twese kuko idukunda. Amen. Sawuli asubira inyuma, ariko umwana w'Imana abaho. Haleluya. Nagira ndakubwire n'ukuri, Imana twese nk'abana b'Imana ushobora kuba atani isezerano ufise wewe mwavuganye n'Imana, birashoboka. Ariko hari isezerano twese dufise nk'abana b'Imana. Ijambo ry'Imana riratubwira twese abaremwe ngo Imana n'umuvyeyi wacu twese, Imana n'umwungere wacu twese. Haleluya. Mwarabonye aho umwungere, aho inka ibaza ngo mbega databuje umunsi ndishahe? Mwarabonye aho inka ibaza umwungere ngo nywa amazi gute? Mwarabonye aho inka ibaza umwungere ngo je ndagwaye? Oya, umwungere amenya detaye y'ubuzima bw'inka yiwe. Akamenya ko ikeneye kurisha, amenya ko ikeneye kunywa amazi, amenya ko ikeneye gushitugwa ifise inyondwe. Haleluya. Imenya niyigwaye ifise akabazo, umwungere aba yabibonye. Agahamagara veterineri akaza kuvura inka. Rero n'Imana umva n'umwungere wacu, irazi ico ukeneye, irazi ico ukenye, irazi intambara urimwo. Haleluya, haleluya. Irazi intambara urimwo, irazi ivyo Satani aplanifya ku buzima bwawe. Wewe nta nibyude, je nta nibyonzi, ariko Imana yirabizi. Haleluya, haleluya. Nico gituma abantu b'Imana dukwiye kuyizera, dukwiye kuyihungirako. Tureke kuvuga ngo ibi nibi. Hari ibyo abantu bahagara kubitagira na mvura. Imana ikeneye ko tuba inkora mutima za. Ndikeneye kuba umunyedini, ndikeneye ikeneye kuba umwana wayo. Ukayizera Imana nka papa wawe. Haleluya. Ukayizera nk'umuvyeyi wawe, ukayizera nk'umurinzi wawe, nk'umutabazi wawe. Haleluya. Dawidi we yari yarayimenye. Dawidi yari yarayimenye. Bari baramenyanye. Ati Imana, urabye mazaburi, some zaburi urabe. Abamwe amashimwe niyacitse intege yahungira ku Mana, akavuga ati nta handi nzi guhungira, nta handi nzi ubutabazi ndabuziga ku Mana. Haleluya.
ntabuziga ku kintu icyo ari cyo cyose, ariko abuziga ku Mana yiwe. Haleluya. Arazi ko Imana ari ifise ijambo rya nyuma. Rero nawe menya ngo Imana ni ifise ijambo rya nyuma. Kandi abantu b'Imana naho tutobishira mu bintu byo kwizera byo mu mwuka, dushake tuje no mu mubiri usanzwe. None hari utazi ko Imana ariyo yamuremye? Hari utazi ko Imana ariyo ituma umuntu abaho? Hari utazi ko Imana ivuze atawundi yosubizamwe ijambo? Ibyo ntitubizi ko Imana ariyo ituma umuntu abaho? Hari umuntu yoguha ubuzima n'umuganga yogu egara aho twibaza ngo n'abaganga ngo baravura ngo boduha ubuzima bogira oya, hajya n'Imana iwe yatumye itiza amaboko y'umuganga ikakuvura. None nta bantu murabona baja kwa muganga agwaye malaria cyangwa agwaye grippe ikamwica, mugabo ugwaye kanseri agataha? Aside kuri stade yanyu bavuze bati uye ni question de jour arapfuye. Abandi bakamugira tumviriza wewe ntuzopfa uvyaye, ariko ukabona Imana ikoze igitangaza. None mwumva gute tudashaka kwizera iyo Mana idesida ku kintu cyose cy'ubuzima bwacu? Haleluya. Rero tuyizere bantu b'Imana, tumenye ko yoyo idukunda kandi tugwanira intambara z'uburyo bwose, kandi Imana ariyo ivuga, igivuze nta muntu numwe yorivuguruza, nta numwe. Haleluya. Rero Imana iragukunda, Imana irankunda, Imana ikwifuza kwibyiza, Imana inyifuriza ibyiza. Rero tuyihungire, kutuyiha umwanya. Haleluya. Haleluya. Tuyiha umwanya. Rero Imana yo mwijuru ibampera umugisha. Mana singira amajambo yo kugushima, akanwa kanje no kuri ndikagira amajambo namwe yo kuvuga ubukuru bwawe, yo kuvuga ineza yawe, no kuvuga kuntu no gushimira. Kimwe gusa urabizi ko ngushima, urabizi ko ngukunda, urabizi Mwami Imana ko nizeye wewe, atakindi kintu na kimwe kindi nizigiye atari wewe wenyene. Ndasengera bene data Mwami Imana bazokumvira ijambo, bamenye ko iminsi yose uko bukeye nuko bwije ugenda uburizamwe inama mbi z'abanyaki, ugenda uburizamwe imigambi ya Satani uko bukeye nuko bwije, kuko baduhora hagufa aratugwanya. Ntashaka ko tubaho, ntashaka ko dutera imbere, ariko Mwami Imana weho udufitiye imigambi myiza gusa. None muvyeyi mwiza ndagushimiye kandi ndakuninahaje, icubahiro cyose n'amashimwe yose nayawe, ni mwizera rya Kristo Yesu senze nizeye kuvyumvise. Amen, amen. Mwarahezagiwe, mugira umunsi mwiza.